Да. На курдук. Бара бүгүн буллаҕына арый интэриэһинэй хаос по системе отопления үлэ кэллэ. Бу резервный туохтаах насос 32 аҕыстаах күүстээх оҕус насос тоҕо диэтэртэн дьиэтигэр дылы иһин ыраах хэп уонна булан иккиһинэн коллекторбут плана оҕуһун тоҕустаах боростой пластиковый коллектор буолбатах наһаа элбэх сиргэ барар ол иһин коллекторын улахан гынныбыт уонна насос туохтан котелтан таххыытын 63-тээх турбанан тахсан эрэбит хэп манна то пространствобут кыра соҕус онон эмиэ постраивающий гынар битэр тиийэбит билин гаражпытыгар тахсыахха клиент желаниета туох түөрт радиатор диэн хэп проект оҥотторбут этэ аны ол түөрт радиаторынан барабыт ким айгылаан бу радиаторы көрөр уровеня ханньара курдук те Бу үчүгэй. То манна түөрт радиатор турар буолар. То манна булан бу урукку оҥоһуу буолан туохтаах. Кыратык бетоннаах, аны уоттар эрэйдинэ сылдьаллар. Иннэ онно иннэ турар радиатор. Киириэххэ. О, радиатордары Артем Спартакович барытын туруортаабыт. Бу Мантан аҕалаан, онтон аҕалаан холобураһап. Ону буллаана дьигинэн көрөн эрэ бу. Подача обратка булла дии. Били мин наар алларааттан хоббооччугун дии. Ону иһин бир желание клиента саамай оттон биһиэхэ үрдүктүк сананар булла дии. Ол иһин бу желание клиента маннык хоббооһуҥҥа хэп. Уонна кини буллаан именно подачатыгар бу вентильнэйэ баҕарбыта. А так Дина бырааттарыгар турааччы диэн эппитим. Но иһин биир кини оннук баҕарбыта, ол иһин оннук оҥордубут. Иккис тааска тахсабыт. Бу биһи туппут диэбит буотах хэп, бэйэтэ шөбаатык оҥосто сылдьар. Бригада спортин. Ким бар? Вячеслав. Он Артем. Тем анна, быттыр баракка. Лыц, лыц, блин, креплениелар барын хайдылар. Онно жеттон. Оҥоһуллан киирэн барыа. Браво. Его биир объекка кэлэммит үлэлии дебут. Тэшүү байле. Ин кырдык ыарахан. Тадиэр идеалаха нормально. Тонна уйдаргытта дер болан. Тон били элбэххэ үөрэтэллэр иин. Оннуктан үлэ процеһа кайдык баран иһэр. Бары опыттаах паайлар, онно үлэ туттарга-хаптарга иһин киччиир илиитэ бааллан ылар диэбит. Онтон шыбатык мөхпөккө, хайаабакка, объясняйдаан шыбат айыллар, үөрэтэллэр. По возможности үлэлиэ Та бэйэм даҕаны били бэйэм эмиэ били хайыым хайдаҕым була хайаан үлэлээн иин били атыры дьарык процеһын бардаат тоже үлэ тохтуур ол Учумпуга хоспор сытан мин саныыбын Дьол диэн бу тугуй ким этиэҕэй ким кэпсиэҕэй Мин өйдөбүлбэр дьол диэн бу курдук хас биирдии түгэни сөпкө туттуу Айгыла аннеммин үрбүө саастаахпын. Бэйэм умаанан дьарыктанабын. Боевые, смешанные боевые единоборства. Онно эчиллэ-эчиллэ үлэни кытта совмещайдаан үлэлиирдим. Дорум жолуам сай, иннигэр турар табырыны тай, судургутук олоҕу көрдөххө, бука барыта бэйэҥ илиигэр. Кыраттан үөрэ-үөрэ, хас биирдии түгэни сөпкө тутун, оччоҕуна барыта табыллыа, дьолун иннигэр Мин Толя ийэммин бу объекка подработкаҕа кэллим чисто. А так бэйэм сантехпрога менеджердыыбын. Манна выходной бар бу. Устубакка үлэлээн иһин диэхин баҕарабын. Хараҕа үлэ хара үлэҕэ үлэлиирбитин кыбыстыман хаһан даҕаны. Тыгарыны тула бары сырдатыаҕыҥ Дьол диэни билэн эн мин дэһэн арыллыаҕыҥ Соҕотохпун диэҥҥин сананыма бэйэҕэр хатанан эн халыма тулаҕар бар дьону ол бар диэн дьолу Күстээх өйөбүл көмө буоланнар илилэрин эйиэхэ уунаннар сатамматы сатыан кыллыбаты кыайан. Бу билигин былааны биһиги Толя этэрэ ханна сылдьабытый биһи бу? Гелярское шоссе. Ох, бу билигин бу объекпытыгар. Самай тугуй бу? Самай туох главное да. Ага. Сердце системы отопления. Благоустройство болар. Хәпта. Благоустройство. Сердце системы отопления котельной болар. Именно бу котельныйга сөпкө оҥорбуккуттан да подбор гребенки, подбор насоса, подбор диаметра трубы мантан барыта тутулуктаах холобура. Эн манна сыыһа тугу эрэ оҥордун, сыыһа-халты хамсаннын, вся система от этого может пострадать. Боростуойдук эттэххэ. Бу били хайыыллар дии үлэлиибит дии. Үлэлии сырыттахпытына этэллэр туттарыһынлаайды бу. Бу холобура почти сэттэ тыһыынча, алта тыһыынча хас эрэ мөһөөх. Бу буллааны сүүрбэкки тыһыынча хас эрэ мөһөөх. Онно Тут сыаналаайдыын дииллэр һэ. Уонна инни дииллэр хаҥара-хаҥаралар били көмөлөһөөччүлэрин да маны эрэ туттар буолаллар уонна хэптэ. Атынынан туттубаттар. Хотя атын уже маннык туохтар бааллар буллаа дии. Күлүүстэр. Аны иһин биир манан тутталлар олох принципиально. Онто кэликинэн дьэбилиннилэр. Ма ынырык да удобный эбит дииллэр. Ну, жестко кытаанах бу. Сарсыардаҥҥы завтракпыт сарсыарда сэттэ чаас күн хаҥа хаалан эрэр оонньоото. Хас чаас буоллай? Бу. Кофе оҥорор уол хойутата Артем. Айылка ча. Маннык. Маннык хайаҕаска кыахтаахта. Аха. Маннык. Аха. Вертикал. Аха. Бэтэрээ ортотугар кэлэн биэрэ хапсаҕай. Маннык хаҕысты. Аха. Нары. Наар көрдөрөбүн онно үөрэтэбин дии туох диэммин. Мантыкытын хото сылдьын диэн маннык. Любой пайканы хайырдыар хото сылдьаата. Уонна холобура били бу туоххун расстояниятын билэ сылдьыахтааххыт. Бу манна көстөр дии бу. Туора сурааһыннаах, ол сурааһынна маннык карандастан биһаат. Чтобы аһары күүстээх перепай оҥорон биспэт гына. Өйдөтүттэ. Детрон диэнэн туттубуккут да уолаттар братья сантехники төһө үчүгэй дии санаабыккытый Детрону? Мин просто ити төрдүн иккитин чааталаһабын дуо суохту диэн. Холобура ону кытта этэннээтэххэ мин холобура ол Детронунан үлэлиир булахпын ол хабыныам да диэн тема аһап. Таһабынарын хабынабын Просто мандыкайдарын даҕаны оннук курдук үлэлииллэр. Бу хас да иһинэ бу хаҥа булбутар. А так манныктар хас да биэгэ үлэлииллэр. Не жалуемся. Хомунан киирэн барабыт. Разылабыт. Бу крепление билим пока в данное время механада Манна барабын. Манна хайыыбын ылабын. Шулатык иликпитинэ Ким биир эмиэ киһи буоллахпыт дии. Төһө да профессионал буолларбыт иһин суох. Ким биир ошибкалары оҥортубут. Билигин холоро бу дьиэҕэ даҕаны кыракый ошибкалары оҥортооһуннара баар. Билигин. Ону кистээбэппин. Бу куһаҕан американка түөсүт. Бу биһи американка буолбатах. Атын маҕаһыынтан ылбытым. Маҕаһыыҥҥа бастыга суох. Так. Бу атын манна аҕалар. Слушай, инструменнар мин барын иһин биир биир сиргэ ураһа дуу ха. Номох быһа. Любой тохотуттан маны. Еще ба бюджетный быһахтар хэтте тинчик кимэҕэ биһиннэх. Бүттэ, мин кырдык хайаатым. Оны все в идеале хайыбытый. Карбанан болтап. Оччоҕуна үлэн да түргэтиир. Үлэ да түргэтиир. Онно аккуратнайдык да барар. Бэйэм манна иккитэ хомуйбут. Оны иһин бардаах буола турар. Ол иһин хаста да буолата хомуйбут. Да. Уола таһырдьа барда бөх ол иһин. Бөх була бөхтүк быраҕабыт. Дьэ. Вот, теперь уже настроение да үчүгэй буолар үлэлииргэ хатта. Ити бile холобур консультациялыыбын бытта дии выездной консультация таххаммын. Мин дьыалам таххаммын били дьон диэтин ыламмын хаҥаран биһэр буолбатахпын уонна ол ону туппут бригаданы эмиэ хаҥарар гына буолбатах мин консультациям. Дьаспын балар маннык куһаҕаннар диэн хаһан да оннук хаҥарбаппын, потому что мин өйдүүм буллаа дии. Көрүҥүтүү бу бэм үллүү иһдэр киһи хайдах оннук. Бэм же коллегаларым үлэлэрин саҥарыахпыный да. Мин хайдах көнөрүөххэ сөбүн объясняйдыбын тахсаммын сөп. Холобура ол выездной консультация, холобура а никак били бригаданы хайдах дьааллыырга буолбатах. Аһара куһаҕаннык оҥорбуттар баар буолаллар хэп. Холобура уже бу хэнээһин диэн темаҕа хэп. Ол оннуга дьаһаҥырыахпын сөп. А так если сделали нормально, да, то уже соответственно уже клиент желаниетын уже хайдах толорорго уже онно үлэлэһэбит. Хаҥарар хаһан баар чэпчэки хэп оҥоһуллуутун кэннэ. Спокойно хаҥырыахха сөп, любой киһини хаҥырыахха сөп. Вообще миинээр ордук профессионалы да мин буламмын саҥарыахпын сөп холобура. Но стоит ли это оннук хаҥарар дьону? Зачем оннук хаҥарар дьону? Дьон үлэлээбитин кэннэ. Билигин иннигинэн наһаа дьарыгырымыахха наада. Мээнэ-мээнэ дьону хаҥарааһынынан. Хаамый чэпчэки ити буоллаҕа дии, дьону хаҥарыы. Да, Слава! Слава! Бу проводпын биэрээт миэхэ, манна. О, просты. Так, тем саппакиш. Аҕалнар да. Аҕалый да. Дуонтуйду хосойдорунан дуоннуду. Ду хосойдорунан дииду. Торпедом хоо Толем хоо. Мана нравится ушаҕылы. Оле онну курдук баат баат нуастаан хатта. Баат баат наарымаан. А так, маннык бригаданы баас мин саҥарабын хэптэ. Объекка кэлэн бара арыгылыы-арыгылыы сыталлар хэптэ. Итинниги вообще олох осуждаю хэптэ. Куһааннык саҥарабын инниги мин. Вообще убаастаабаппын инник дьону. Аны сразу конкретно эттим. Объекка тиийэн арыгылыы олорор буллаххытына да, эһи заказчиктаргытын убаастаабакка да, Мин оннук вообще абааһы көрөбүн сөп уонна инник дьону кытта вообще үлэлэһэмэн диэммин этэбин мин заказчиктарга. Арыгылаатылар бүттэ, хорош, все, домой. Дьиэлээн хэптэ. Мин не олох үлэлээбэппин хэптэ. Уонна биһиэхэ хэптэ. Итинник кэлэн арыгылаан дьабайдынар булаттарына мин все уже сразу ылан үүрээһэллэр уолаттар. Потому что ити байданна эн персональный баһаста маны анрат хобугун да инэ. Ата биир үллэниитэр. Бар буолта. Кыырым аһаста, куоскай. Инде хабуун да тиер болла не да. Гаражка аттан. Ити арыгыны олох утарар дииллэр даҕаны. Ох, мин иһэр булахтына иһин диибин, хэп. Только на месте били объекта вообще хаяман диэн этэбин, хэп. Иһимэн. Ол наадата суох оннук иһэр. Тоҕо диэтэр уже эн холобура дьиэни тутаргар улахан куһаҕан аура таһараһаан барыгылааҥҥын да. Хин биир ол тиһэҕэ биллэр була. Аһары күүскэ арыгылаатыгыт, охсустугут, хайаатыгыт, этистигит, үөҕүстүгүт да. Ити иһин биир барыта дьиэҕэ иҥэриллэ турар ба. Ол иһин холобура оннук суох буолуохтаах. Иһэр булахатына баһаалыста атын сиргэ баран иһин хайаан уонна хасыҥҥытыгар төлүлүү кэлэн диэбит курдук да. Вот оннук мин тохто диэппин холобура. Аһара эмиэ часто эмиэ куһаҕан. Неделя аайы холобура үс күн буола-буола да, түөрт күн буола-буола арыгылыыр буоллаххытына да это тоже нехорошо. Бу улаан олох боростуой быһах. 65-тээх. Дьэбинирэр. Мин манныктары сөбүлүүбүн. Лично. Ынырык элбэх. Да. Кыпчыаҕа босса. Куйукка кыпчыгы булаахпытта. Батта. Көр бу рассыпчатай дии бу. Оргута түһэн баран, уутун манна кутан биһэбин. Уутун кутабын манна. Олох хитэ буһуохтаах макаронун. Макаронун хитэ буһаран бараҥҥын хайҕаатаххына туһа туһу. Яблоко, яблоко буолла братан, хайдах хаһан куһаҕаны буһарбыт хатаабаппыт куһаҕаннык. Маны билин кырдык хайыыбыт, жаргани гынабыт. Ыксаатыыт дуо? Онтон буһа түспүтүн кэннэ маны кутабыт. Хайнс уонна бу. Бу секретный бульон. Макаронный секретный бульон диэн. Э, Айгылаан, школата быраҕара кыратык. Школата. Манна эдэр ыччаттарга холобура хатта. Ото эн бэм хайдах ханааны холобура хатта. Бэм хайдах ханааны диэн сен. Стойка турдум холобура хатта. Стойка турдахха. Баня тугу бар. Аха. Даҕан Аха. Например, дистанция боларга ыарахан буолар. Аха. Аха. Уже Ака атам мыдыр, аха. Ата. Аха. Бинни муж атаарыйда. Аха. Бутаарыгы положа задний лин манна тиер буолар. Уже тиер. А, бу хаятаңа же. А, Баня ну берет. А, Бутуттунна да дистанция Аха. данные уже бар. А, да, уже же. Оттон мин холобура правайбын быраабын халлабын диэн халлар этим ду правайбын быраабын. Били левай нар туохулар кытта бу холобура. Аха, киһи куттан аната келкиле үчү. Боксер товарищым үөрэппитэ. Тураҕын. Уонна хас да мүнүүтэн гантеллаах просто күнэ гына тураҕын. Правайгын браво Аха. Оттон в твоем случае левайгын булла. Аха. Эн левша үкинде. Аха. Левшаны мин бырдан кыйым ба. Тонник тиглен аха. Манта түһэммин. Бу мантан чугас бу мантан. Манан бырағаттаам кыйым ба. Бам. Же. Бырдырга хайда бырдыбын еттім. Бырга. Прямой. Аха. Оқор боллаққа. Маннык эриэн албакка күн киирэн ал. Бам. Маннык бам. Өдәтит та. Бата хавлы жоннор манна. Алға сыят ылыхаңаран биһан эмиэ манна аттым суох. Дөйө алыхын хат киэбит курдук. Онтон ыксааммын кыһыыбын таһараары бараммын биир киһи мощный даарыммытын уһулун эрэ Вячеслав Дьяконов буолаабыт буолар. Это кэбис диэн бараммын анарааларбын олохтоон Артем Варданян буолаалара диир. Ол иһин бу онно ас астыы дьон ыксааммын албыннаһан. Аннары онно барыта өйдөһүү өйдөһүү мужиктар буолбут. Дьэ, маны кырдык буһара түһэбит ханнык бу бу движение оҥорон Свинина да курица да? Курица. Грудинка, да? Да? Мин олохпор эһи доҕотторум бу сир үрдүгэр мин сорохторум суол суох суох демэ кэбис ыра санаан салайра үлэлэс күндэлэс халлааҥҥа күлүмүрдэс күн уота уолоҕо хорсун хотойдуу эн хоту сир омуга омуна суох ойуулаан айан оһуорада олох уһун суолунан улам улам сатаан кубулутун улуу болон турун чулуу доҕорун оҥорбутун бар дьоҥҥор умнуллубат үгэс буоллун кэс тына эдэр ыччаты эстимэ эйигин истэллэр Короче, билигин маннык да, балаһыанньа маннык да. Хотторбут киһи чэй кутар. Давай. Да, ну просто аргади на изи браман. Бу. Просто тааран браман бу. Да, көрдүн? Олорон оҥорон көрбүт көрүүнү толорон доҕотторум ол мин сорохторум саарбаҕа суох баарбын умнумаҥ кылгастык мин табыгастык алгыспын алтыһар атаспар алҕаспын адаҕа гынымаҥ туман иһигэр ситими сүтэримэн туман иһигэр ситими сүтэримэн Көтүү олох отойдуу көрүү сири бүтүрдүн Енді манна күттүк. Олох көс күн öldüm. Положи. Четко. Ребята, вы просто молодцы. А то олор такой Швед, молодец. А, жүйді. Положи. Теберден арды пожалуйста. Ну ладно. Короче, бу биһиннээҕи арааһайдаан боролаан көрбүтүм хэп. Саа билни пиланаан тугунан онон манан да. Болгарка атынан Чэ, уон час буолла. Туох диэххэ опрессовкалыы сылдьабыт системабытын хассын иһин бир кутар буоллубут быһалаах. Гаражка арылла опрессовкалаан кэллибит уже итинэн туохтар бааллар моменнар. Ити хорох краннара биһи туохтар буппутах краннар буппутах манна баар краннар. Онон хайдар киһи буккуллан хаалар. Били туох диэн бэбээтир бассыбат диэн били радиатордар бээлэрин киэннэрэ буоллаа дии. Уонна краннар эмиэ бээлэрин киэннэрэ. Ону араас-араас радиатор уонна били эргэ радиатордар били туохтара турар буоллаа дии кранын резьбалара. Хорохтор бассыбаттар иин ол онон Тэстээх диир, ону уларытыахпыт. Наа куһаҕан маннык. Били бээн оҥорооһуҥҥуттан буолбатах били. Радиатор стыгыттан Ээ, бу эмиэ туох эбит били биир стык баар дии бу мантан хайаппырый Эргэ тох куһаҕан баа били радиатор. Бу паранитынан хайадыбырый Барытын иширде оҥорбуппут этиэн грамотно. Бу эргэлэр дии ол иһин. Куһаҕан баанньыктары холбу. Инэн тастар буолуох. Эргэ радиатордара холбуур ол иһин онон эрдэх. Бу аллара да Үлбэт тиһидаас. А? Үлбэт. Кыһыла кыдар оннуй барбат дии. Аллара түшүй. Ээ, тут донин тахаан бар хадьырба. Аллара түшүй. Ким романна паранитын сыа туппуппалаах. Чаварыха диэлиха бүгүн бэтэриэхпит дьаһана ааппыт. Номох маҕаҥҥа кэллибит. Уонна бу били биир кожалардаахпыт дии бу. Холоору бу кожа. Манна кожалар атылыыбыт өссө хэп. Натуральная кожа. Бу туохтан Белоруссияттан кэлбит кожалар хэп. Ону буллаана, биһиги буллаана маастар кыыспытыгар кожа бэлэхтээппит бу биһиэхэ атыыга хаалбыт. Полностью. Натуральная кожа. Ага. Мантыкыта 2 на 2 диэн миллиметра. Ол это хымнаҕас соҕус. Маны бээлэрэ устар дылыктан хөп, любой да киһилэн сөп. Уонна сыанатын буоллаҕына кэллэххитэ көрүөххүт. Ол иһин бу чисто практически барыта ручная работа буолан сыанатыгар эппиттиир олох бөҕө сумка хөп. Санныга барар быалаах. Мантыкытын устан бараҥҥа төттөрү көрөххүтүнэ сөп уонна маны аа-дьуо кнопкатын ылан баттаан кэбиһэҕит. Иһэ киэҥ баҕайы. Маннык кнопкалаабыт дьэ. Олох үчүгэй. Уонна туга диэн үчүгэйэ диэн муора кожа курдук буотах. Муора кожа киэнэ тигиитэ маннык кул сап киэнин курдук буолар. Оҕото быһынна даҕаны маннык төлө барыта баран хаалар. Таҥас сии киин киэнин курдук сөп. Онтон бу буоллаҕына крест-накрест тигиллибит туох. Ол аата манан кэлин арай алҕас хайдан хаалыһап. Оччоҕуна халгыы барыа оҕо. Маны тутан баран турар. Тутан баран турар дьэ. Ол иһин гарантиялаах уонна фурнитуратын бэйэтин кэннигэр биир сыл гарантиялаах маастар бэйэтэ биэрэр. Оттон бу комплегар да? Бу комплект иин диэбэппит. Бу Николайга эйиэхэ бэлэх. Бу кожа бэлэхтээбиппитин иһин. Миа бэлэхтээтилэр да бу? Э, тоши. Чутка епатта. Оһуобай. Манна докуманнар буну Онон ыксаан тиэтэйин, уже хаста киһи кыйытта, билигин буоллаҕына бу күннэргэ олох туталаллара буолар. Барыгытын намахха күүтэбит. Мощный де. Че бади? Лац. Бу да. Кимэ да бу? Ручная работа. Бу. Кода башынкам кытта даха басар. Көрүнөр бу. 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 Бу движение барда. Бу. Бу. Миллионами деньги манныга да. Так. Или устарга мешевают те. Мантан лаңын быһахтарын таһараллар ба. Тимер быһах таһажан. Тетү күнүнэн. Биһи бу ол же объекпытыгар кэллибит. Оннуттан туох радиатордарбытын көтөрөн эрэбит. Дьэ салгын үрдүппүтүгэр бу быыстарынан короче салгын хаайа Урукку радиатордар уонна били фирмалара атын буоланнар короче туох проблема көрүстүбүт диэххэ Онон лучше бардын хаҥаны ылыахха наада. Радиатордартан хаалаах барыта хаҥа буолуон наада. Чтобы үлэһиттэри биһи курдук үлэлиир дьон ыйынньах. Хордообот гына. Радиатор дьаҥылыйыт. Бу. Хапара. Радиатор хайарбыт эбит. Эрдээх радиатор булла оттуда. Ол хайарбыт. Ити. Бу. Ити хайарбыт. Көрдүн да? Дьаабына. Бу. Тугуй? Эмиэ хайдыбыт. Эмиэ да. Бу бырайыак. Хавас. Бу манна тулета боростуой хап. Туканарга бах билемалар. Ардас манна икки чааһы бу, үс чааһы бу болун. Бу юлар тубут бу бу. Өрөмүн өрөмүннән. Манна олору пуппут. Блин бу өйдөөн хаалын да. Наһаа дигинэ көстүбэт эбит даҕаны бу барбыт. Көстөр да бу манан көстөр. Час буолбут. Аһара кэһэбиттэр бааллар. Ону көрөҕүн бу. Пам пам пам. Бу аттыар кэһэбит баар, бу ол аттыар баар үчүгэй Там Бу мана. Маны хөрүн. Та. Аастан төрдүспүтүн уларыттыбыт дии. Төрдүспүтүн уларыттыы билин үчүгэй буолар ини Неше булла. Хас биччааһа быһа биир өрдөөҕөр диэбит. Шей курдук дии. Сирдэрэ кэлэппит. Анараа киһи Николай билин кэлэн хайа итэҕэйиэ оо онно кистээн бэриэккилиэ эбээт. Так шей булла. Привет, хону. Иккистээх көрдүм бутта. Чоҕоллун. Иккистэс так иккистэс. Мана идеала. Үөһэ тэйэ. А ты кендерин да, елки. Ыһыыр ди Коля. Моҕоска тыаһыыр. Вообще буолуохтаах мин оҥорбутум Колялаах оҥорбуттара дьаабы дии. Манна. Эн тыһатаан да дьэ Барсы тыһаама. Ча, биһи бу объекпытын этэҥҥэ бүтэрдибит. Кыратык өр оҥордубут. Бу манан аттан биһа бу коллекторбыт турар дьиэһигэр. Бу коллекторбыттан бу тоҕо маннык улахан баа коллектор диир булахана иһин бир оттон гидравлика булла дии. Аһара иһинньигэ коллектор гыннахына айыхар распределениете мөлтөх соҕус буолар. То есть правило трех тенотан сантехниктар өйдүүллэр буолуо, билэллэр буолуо. То есть манна кэлэн подавайсы гынар диаметра манта үстүк улахан буолуохтаах. Оннук эрэ талбаккын дөссө бу веткан уһунуттан эмиэ расчеттугун сөп. Ол иһин бу маннаҕа уһун тоҕустааҕы ыыттыбыт. Оннуттан дьэ дальше тухтар битер барды веткалар битер. Правая ветка, левая ветка, теплый пол уонна бу бойлер косвенного нагрева. Итинник буолла. Манна радиатордар наһаа көрдөрбөт ньүн. Это простой маннык Бу манныктар. Биһа буллаана бу котельниттан бу маннык үөһээнэн кэллэ. Клиент буллаана хайыан баҕарбат этэ. Аллараанан барарын баҕарбат этэ. Ол үөһээнэн аҕалла уонна бу бу манна уонна котельный өттүгэр бу воздухоточиктаатыбыт. Чтобы халгына автоматом тахха сылдьарын гына. Тон халгын мустан инна хаайтара албатын гына кыһыҥҥы время. То есть биэһиннээнэн кэллибит, ити коллекторга барда. Чэ уонна бу манна буллаана бу түөрдүннээх турбанан бардыбыт. Потому что радиаторбыт элбэх баар. То есть циркуляция воды барыан надо. Иккис тааска эмиэ үөһэ таҕыстыбыт. Чаны көрдөрбөппүн. Уже өйдөнөр. Уонна сердцевина система отопления барыха. Холорала бу котелбут турда 40 киловаттник. Бу манна эмиэ гребенкалаахпыт распределительный, то есть да. Уонна бу манна улаана биһиги котелтан арый дровойдук таастыбыт алтын үстээҕинэн хэп. Оттон диаметрбытын сужайдаабат гына. То есть оннук же хайдах тахсыбыт тугунан таҕыстыбыт хэп максимально. То максимально аһараманың дровойынан хаятым диир булахына мантан онно уһулара диэтэ ханна баарын. Ыраах оҕус диэтэ турар хэп. Уонна диэтэ улахан соҕус. Ол иһин максимально олохтоох паар тугу барытын тутустубут регламены хэп. Максимально здоровай гынныбыт, коллекторбытын бардыбыт. Бу диэттэн оны туха диэҕэ биэһэннааҕынан таҕыстыбыт. Биэһэннааҕынан тиийэн анараа туохтутар холбонно. Эмиэ коллекторбытыгар. Вот, икки группа безопасности-лаахпыт. Бу, уонна бу. Тоҕо диэтэргэ буоллаҕына, биһи бу электрический котел эмиэ бар. Кини как вспомогательная буолуоҕа. Кэнники баҕар туора буолар түгэнигэр бу котел. Вот, уонна буллааны резервнай насос эмиэ бар. Икки насостаахпыт манна. Биирэ буллааны основной, уонна иккиһэ булла резервнай. Биирэ дьаннаҕына иккиһин уже холбоон биһир. Вот. Уонна подпиточные насоһа максимально манна турдуут, компактно. То есть мантан уже маннык таһырда ол спускнойбут ити бар. Ити курдук чэ, доҕоттор. Дьэ, оттон объекпытын этэҥҥэ бүтэрдибит. Конечно, оттон өр хаос оҥордубут, өр. Оттон туох диэ, бу тиийбэт, ити тиийбэт, били туох оҕус кыракый нюанстардаах оҕус буолан иһин биир материала маннык олох индивидуально талаҕын. Уонна оттон иккиһинэн үчүгэй диэн наһаа үчүгэй үллэстибит. Именно хаһаайыны кытта, клиены кытта өйдүүрэ олох үчүгэй. Бу материаллыха наада диибин, холура да. Үчүгэй бааты гына өйдөөн, а, конечно, конечно диэн олох хайаабат били. Эмиэ ылабытта, эмиэ оннук ылабытта, тоҕо эмиэ маны ыллын, тоҕо ини ыллын, эрдэ аахпытын бытта диэн буолбатах. Мин сразу кини эрдэттэн эппитим, хим биир плюс-минус манна ылыаха наада буолуо диэн эппитим. Потому что там хим биир хас биирдии дьиэҕэ киһи индивидуальный чугаһыыр. Идеально хайдахтааны барыта баар гынан хим биир ылбаккын. Сантехника. Ким эрэ баар ылара буолуо, тука ол боростой дьяволлаа дии. Онтон манныкка буллаан иһин биир элбэхтик оннук маннык ити подбор иһин буолаҕын. Вот. Или олох олорааран үс күнү быһа олох специально олох по факту көрө-көрө таллаххына материалы баар, возможно, киһиттэн барытын баар гынара буолуо хэп. Вот, онуттан туох диэн баар. Үлэлээн иһин оннуттан үлэлээн истэххэ иһин бир барыта Барыта тэҥҥэ олорбо. Слава. Тугун кэпсиигин объект чаһын. Үчүгэй баҕайытык үлэлээтибит. Мин Муллаанаттан маннык үлэҕэ аҕыйахта сырыттым. Оннуттан элбэҕи билэ-көрө дьон диye курдук Бэйэбэр били маннык туох саҥа открытиелар диye курдук. Бары элбэх үлэҕиттэн туох көрөммүн иһин кыратык үөрэнним. Үчүгэй. Убайын үрдээх эбит ту Артем. Артем үчүгэй аа. Та бу сайынан убайдарым олох үчүгэйдэр. Эбит. Үлэ чааһыгар олох үчүгэйдэр. Оттон миигин итээн дьалларыттан иин үөрэбин. Уонна оттон бу объект хаһаайыныгар эмиэ улахан махтал. Үчүгэй баайа бэһиэлэй баайа киһи. Олох хаҥа көрсүбүт киһи буллаа диэтигинэн. Уонна олох хас эрэ сылы быһа үлүөрмүт кэпсэтэн, доҕордоһон сылдьыбыт киһи курдук буолла. Оннук буолла дьэ кырдьык. Үчүгэй баайдык кэпсэтэн, бииргэ чэй иһэн, күлэн-үөрэн диэбит курдук. Уонна барыта этэҥҥэ. Дыгыҥҥа кисэбит да? Дыгыҥҥа кисиэхпин баарабын бэйэм. Көрүөхпүт. Инник бараалар наһаннык туох буолла да? Эмиэ да үлэлиэхпин баарабын, эмиэ да били жесткий кисиэхпин эмиэ баарабын. Так, бэйэ иккиэннэрин айыылар диэни Үлэни даҕаны, дьарыгы даҕаны иһин биир оҥоро сылдьыам. Оннук. Чэ, этэҥҥэ буолун. Онотун барыта этэҥҥэ буолун эрэ Да. Тобуллаан баран хас буолла часпыт түш. Эттэн үрбүбүр. Дартына барабыт билин чайдаан бараммыт. Так чайдиэхпитин наада баран. Баран чайдиибит да. Ханна чайдиибитий? Бейсан. Так, ханна чайдиибитий? Бейсанмыта баратта. Валера. Холоро бу товарыһым хэп. Мейсон. Принципиально киниэ баран иһигин. Либо саха аһыгар барабын, либо манна дан-даҥҥа бара сылдьыахпын сөп диэбит курдук барытын. Здорово, баһаалса миэхэ остуолла ууран бисэрэ. Базару ноль. Бэһэн диибитин деттин. Эн хараза диэхтээхин диэн. А, хорош. Конечно, буолла, конечно. Үһүбүт биһи. Ишкитта, хорошо. А то бит акастата сразу. Жаровня бар да. Жаровня. Жаровня, жаровня на 150 лет. Э, Оча тохтемет. Хайар ди. На троих. Мясо. Но... Биһи кушайдан барамыт дартына бардыбыт. Ай, готовить дело. Ча. Этсем баран дии. Этсем бараммыт. Бүгүн ити туохпутун еще баатык оннук хууйуохпут. Объекпутун туттарбытча. Evet, evet, хорошо. Ча, давай, братуха. Ага, кэлэ дьуатын даан. Ну, постараюсь здесь, не обещаю, кэлэ Ага, хорошо, давай. Э, блин, блин, бардыт, да? Ага, блин, гасатыбыт. А, хорошо, блин, эрием, давай. Ага, давай. Ити курдук. Мин наар этэбин, дии, мээнэҕэ эппэппин хэп ити. Бэйэбээн маннык хайыктааххын диэн. На, билэр дьоммор сылдьабын. Наһаа үчүгэйдик аһыаҕым билигин. Маннаттан дьартына бары. Ити курдук. Короче, бэйэбит испитиэр наһаа үчүгдүк маннык хаччын эргитэр үчүгэй буолла Курдук ча уоннаттан туох диэн этиэхпин баарым бэйэтин поддержкалаһан иһин уоннаттан туох диэн этиэхпин баарым Сорохтор туох курдук саныыллар бу олох хара омуктара бааһа турар оннук буолбатах миэхэ табаарыстар бааллар кэлии табаарыстар бааллар ол еще табаарыстаһабын Биһи өйбүтүнэн санаабытынан күүстээх буолуохтаахпыт сөп өйбүтүнэн санаабытынан инникибитинэн да инникибитин көрөн эрдэттэн дьэ Наһаа элбэх муудараһа хаҥарбаппын иһэр. Эмиэ бу киһи өйдөөх сиирдиин диэхтэрэ да. Просто оттон бэйэм туохпун, понятиебын хайыыбын ити. Кыратык кэпсиибин. Ону оттон барытыгар дьолубун оттон наһаа кыыһырыман, барыта этэҥҥэ буолуо.